Начать изучение Корана никогда не поздно. Эти люди доказали это на собственном примере. Каждому из них не менее 63 лет. Участники выходят по одному и зачитывают по 3 суры из Корана. Мужчины и женщины соревнуются отдельно. Самое главное – это правильное чтение по правилам таджвида. الهرسن كون كسوين دايا قرب الله يفتحنا وقوس الله دوغ صدولش بسن جارجه ودي خردي درق هر قرآن كيجي كان بق كان مسن دولش دوار شين عملو عمدشه. Все выступили, время подводить итоги. Среди женщин первое место заняла Зара Магомадова, а среди мужчин Хамид Магомадов. Победители и призеры получили грамоты и денежные призы. Alhamdulillah, inser coach, خلهم جين در هر دل حرت خين ديش خيش دخ قوم خيط خطون. خيال شو تيا أقول رامو خالدت رأيش خال مدو أخا بامت جمهور سن ما تقولي وقلش. وحاجلان إلى هان قايق جزء قطعي شو تقولوا خودش. شو كي يقولوا شن أشتام ده بقى خلش. خجياتشون جمهور سن بول بيش باتشون بامت ديك تقول وقلش. سنير كي يشارك دي هردوسا. Конкурс организовало Духовное управление мусульман Чеченской Республики. يقيتها أرها ريسبوبليكشكا أربوي ريسبوبليكشكا وين أستيبنا بقيتنا يقع كونكورسيش جنادات أس شو سعدويل ديرش هان أس ينيور شول ويل هوير ديلا سدانا القرآن ديش تسخوش دبه نقش دال دال بانقش القرآن شيء سيردق ديزاديش ديش يعامو أتوبوش دبه نقش تغن دال وين دينر مدوقهم دول. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Всевышнего, сказал: «Читайте Коран, ибо поистине в день воскрешения он явится как заступник за тех, кто его читал». Этот хадис является доказательством того, что проигравших сегодня нет, ведь свое главное вознаграждение они получат от Всевышнего. Абдулла Батаев, Азан Идрисов и Ислам Али Султанов. Неделя.